Azadi ibá loibar somot de, 1948, 1948 mazé, añára Rohingya ókkole yó mehénnot gorí dec iyanor mazé kurbani diyóre azadi ibá loiyé de. Loibar somot de, kurbani dibar somot de Rohingyare laiggé, hók dibar somot de Rohingyare no de. Rohingyare azadi loibar somot fottí ethnic minorityr concern laiggé de, Rohingyar concern ó laiggé. Olekin hók dibar somot de Rohingyare no de. E sis iyanore raise goríbolla, añára yó Bormar ethnic minority ódde sis iyanore buzíbolla, añárattú din ibár mazé din awaz ibá tula foredde. En mani en no de, Rohingya koum azad ói giyé de tolla loi loi ni samba goredde en no de. Ze zagar mazé, ze dinor mazé, ze zominor mazé añárar kurbani loiyóre zomin iyan azad óiye, e zaga iyanot añárare hono hók no don, añára gúm zaibo tákon, duniyar iyanor mazé honodin lowa zaibo né ze? Etolla aziyar din ibár mazé añára yó uggwá ziyata koum, añára mora koum no. Iyanore buzáibolla añára din ibá samba goridde. Din ibár mazé awaz ibá tulidde. Ekkán jinis clear. Dusra nombor, onora añára beggúne zani, Rohingya koumor halot hoilla den dila. Rohingya koum ibáre barai barai dilki mari mari dók di di ore hát daite 70 bosór óiye. Ho bosór ze? 70 bosór. Rohingya koumor matár uore beggúne uñsaiye de. Rohingya koumore honikka rait dibolla ham no gore. Etolla somoi furai giyói, añára zodi aijjó